let's just dive in, shall we? Sometimes I feel conflicted and restricted in my ways. Ups and downs, manic, in a state of panic and a rage. Ready to flip the page. But I can't seem to get off it, still remain a kid. I aim to get the respect, the props and the money that I need. I bleed to get out of my shitty apartment. A beating rhyme is what I start with, I part quick. With non-believers, underachievers, overcapitalized money retrievers, and yet I still understand this man's just a grain of sand. In this master plan, feel that life is going faster, man. I feel like I'm out of luck, stuck in a plastic can, and even when I'm up, I'm waiting for a disaster, man. Then I pass the can of juice to one of my peers and realize he got the same aspiration and fears, and there's a solid reason for these blood, sweat, and tears. The chaos in my head becomes clear, the sun appears, and the tears just wash away. I look forward to a new day and pray for some inspiration. Before I know it, my hand starts to write on its own. I'm in the zone. It's on. Als iemand vragen heeft, of opmerkingen, of anything, voel je vrij, want ik ken deze lyrics al, snap je? Dus voor mij is het enige interessante aan dat ik hier ben, is dat jullie hier zijn, snap je? Dus als jullie, het is lelijk als jullie midden in mijn shit, maar als jullie daarna denken, oh ik wil iets, of als iemand een request heeft van kan je het hierover hebben of zo, misschien dat, dan is het dan, weet je, dan is dat hoe ik het dan anders maak of zo. Yeah. Alright, even kijken, wat zal ik doen? Matter of fact, heeft iemand een suggestie qua een soort van topic? Dan kan ik kijken of ik iets heb zitten in mijn mentale Rolodex. Wil iemand dat ik het erg specifiek over heb? Hier? Zie je, kijk hoe nerveus is. Dit is niet de Roffa die je kent. Zo. We zijn hier niet gekomen voor zo'n crowd participation. Doe ons entertainen. Everything changes and moves like waves in the ocean. All these relationships, these emotions, preconceived notions of what love is, what one does and what one gives, and I didn't give a shit. Nou, ik wil die niet doen, man. Oké, hold on. Wie is hier omdat ik heb gezegd, ik ga hier iets doen en toen zijn ze hier toegekomen? Zijn er een paar mensen? Want ze zou... We zijn diamonds. We zijn altijd als ik erop van kom. Ik hou van jullie, hoor. I love that. Oké. Want ik heb ook beloofd dat ik iets nieuws zou doen. En ik denk dat ik dit gewoon nu moet doen. Ik heb dit nog nooit gedeeld met iemand. Dit. En mijn vriendin zei net ook zo van... die heb ik niet eens. Ga je deze serieus delen? Er is een risico dat ik ga janken wanneer ik het doe. Maar you're just gonna have to let me do it. Alles wat ik ben als artiest... ben ik echt dankzij mijn vader. Mijn vader was degene die zei, kom op Piet, laat zien hoe goed je kan dansen en al die shit. En dat was ontzettend invloed op mij. En hij is een half jaar geleden overleden, dat was vervelend. Net voordat Mystery Repeats dropte, kreeg ik een bericht van hij heeft een herseninfarct gehad. En sindsdien heb ik hem gewoon 8 jaar lang heb ik hem steeds slechter zien gaan. It's gonna be hard. Oké, hallo. Maar ik vind dat ik dit moet doen. Ik vind dat ik dit moet doen, want dat is wat artiesten doen. Die delen het toch? Dus ik had een ding gezegd. Dus ik heb dit geschreven, maar hij heeft het nooit gehoord. Hij heeft dit nooit gehoord. Ik kreeg ook Alzheimer's op een paar punten zo, dus ik weet niet eens of hij het echt had kunnen ontvangen. Maar dit is iets wat ik heb geschreven, dit is iets wat ik wil uitbrengen. Ervan uitgaan dat ik niet elke keer ga janken wanneer ik het doe, want dat is onhandig, dan fucks je whole show op. Je zo, zeg hey, dat is niet handig. Dus, maar dit is voor mijn vader, Wilfrido Ponzon. Father and son, similar mind frame. Different generations got a different end game. Our hands look exactly the same. It probably explains why we got the same grasp on life or lack thereof. Looking for love whenever it come close to the push and shove. It's not like we in no rush. It's not like before you know it, we be like 70 plus with the mind scattered, soul bruised and battered. Howling like the Mad Hatter, physique tattered. Left side out of commission. Hoping that the best side stay in vision. Whatever pops, I'm here to listen. Pops, I'ma hold it down till the curtain drops. Feel so much pain, but these are the knocks. Like a cloud, we gon' move out of bounds. Altitude,
I know things won't stay the same when you're floating away. I still don't know what to say. You might not know it. You made me an actor / poet, even comedian. It's you they be seeing when I be emceeing and being like CNN. New shit, girls like, ooh shit. Dudes like, you sick, you spit some true shit. Reflection of you and I'm smart and stupid. It's hard to do this. Wasn't even planning to write anything about any of this, but tonight I got the right eye to spit something for Wilfrido, aka Mang Bob. Ik heb nog tijd, toch? Iemand zei van, oké, ze gaan je dimmen, basically, als je weg moet, toch? Bij de Oscars doen ze de muziek harder, hier doen ze gewoon het licht uit. Move! Even kijken. Goed voorbereid ben ik, hè, voor deze shit. Nee, het ding is ik hou ervan om te spelen en het af te laten hangen van het moment, toch? Helemaal hier, waar ik geen set heb en een band die zegt 1, 2, weet je, dan kan ik gewoon... Alright, welcome to my journal again. I know it's been a long while since I wrote you, my friends. Got caught up in the business of getting caught up in the business. I stepped in every trap imaginable, money to bitches. This is me speaking truthfully, and that is just what to expect from Mr. Pete for Lee. I see everything around me changing, or maybe the only thing that's really changing is me. Either way, I'm exactly where I want to be right now, exactly where I need to be right now. So tell me, how can an MC dissing me ever really affect me, right? Wow. Like years ago, when I was just a little youngin' with so much to show and so much to prove, plus an axe to grind, tracks to find, just to relax my mind. In this world of chaos, playing who's the boss, where we mentally broke, but we got cash to floss. Toss the old ideas aside, no easy ride, but yo, I got a thick hop, plus my pride, let's go. Geen vragen of suggesties of anything. Ik bedoel, ik ken al deze shit. Stuck in a box. Als je gewoon dat zo doen freestyle voor stuck in a box, dat kan ook. I hit the fucking rocks because I was stuck in this box. They would say, Pete Philly and Paquis is the only thing that knocks. So it's like, nah, multifaceted, multiracial, multilingual. I need to be single. I need to be alone. I don't need to be in this box. It's too crummy. Wanna get out, feeling yummy. I'm up in the slums. I'm up in the burbs, doing the shit and just writing my words, writing my verbs, feeling disturbed. When everybody tell me, get on the big box, get on the TV, show you how you rock. So I'm like, nah. Everything is boxed in. Feels like the system that I keep on boxing. And being on the box is like a toxin. Telling you, it's a hard knock sin to go through all of this shit. Didn't see this in the beginning. Now, I don't necessarily need to win. I just need to be. I need to feel free. I need anybody that I meet to actually see me so I can see them. So we can be friends. I don't need fans. All I need is to chill with my women and my mans. So it's... Could have gone horribly wrong. Heb jij nog suggesties, vragen, iets, anything? Love. Oh, Jesus, love. Even kijken. Love. Wat is een goeie die ik heb over love? Zijn nou, ik weet er een? Zijn er ik weet het eens. Wow, het is wel heel veel participatie. Zo raar. Ik heb zoveel mooie dingen geschreven voor jou. Ik ben ze allemaal kwijt. Het is pressure gewoon. Ik heb zoveel pressure right now. Even denken. Ik kan een eulogy droppen, een love's eulogy. Gaat eigenlijk over
had eigenlijk over mijn eerste grote liefde en dat ging uit. En dit is het ding, weet je wat ik mooi vind aan relaties is dat als je zeg maar papa, je bent gewoon homies, snap je? Dat vind ik er tof aan. Ik bedoel, ach, grote ass, superleuk, I love it. Snap je? Maar dat is maar dat je homies kan zijn, dat je met elkaar zo op één ding zit. En als dat op een bepaald breekt for whatever reason, omdat je kan niet altijd elkaars medepassagier blijven. Dat lukt niet. En mijn reactie toen was heel erg boos te zijn dan op haar. En daar heb ik nu spijt van, want dit is uitgebracht, snap je? Zij heeft dit liedje gehoord. We zijn cool nu, snap je? This is my eulogy for you and me, for what we used to be. Used to see only the good, even though usually we couldn't keep it together. You used to be. We used to see each other in the same light. We was made in the shade. To the light would completely fade. Every second together eventually felt like days. So we start missing the things we used to say. You with the newest guy under the bluest sky. While I'm trying to become the truest I, which I could never become during you and I. So now I have to pacify the passion, crash and get up and start crashing. Inverted love, which meant I was lashing out. Was lashing out, no doubt. Took a different route, which could never cross yours, and now we crossed out. Dus dat is de einde van dat. Weet je het probleem van dit? Voordat jullie denken, holy shit, deze gast is zo fucking onprofessioneel, hij kent zijn eigen shit niet. Maar het ding is dit, zeg maar, ik heb de laatste keer dat ik heb getoerd, dat ik echt heb de hoogste, de laatste keer dat ik de meest liefdevolle versie van mezelf heb kunnen zijn. En dat ben ik in principe meestal op het podium, maar met muziek en al die dingen. De laatste keer was tijdens een tour in Australië, dat is 2013. Ik kwam daarna achter dat ik eigenlijk al 2 decennia een ziekte heb waarom ik altijd me super slecht voelde. Mood swings, pijn, het is fucking ellendig. Dus ik heb daar aandacht aan moeten besteden, want health first. Ik heb niks aan niks niet als ik niet functioneer. Dus ik heb dat moeten doen, maar nu heb ik dus al 2,5 jaar of zo, bij 3 jaar heb ik dus niet meer echt geperformed. Dus ik ben nu basically als een hond die achter zijn eigen staart aan wil rennen. Ik heb 12 minuten geloof ik om hier te spelen, maar ik heb 12 uur nodig, man. En wat ik daar een beetje van krijg, is dat ik dan, weet je, wat ga ik doen? Dus het ding is, het is niet dat ik deze lyrics niet weet, maar het is gewoon van, mijn hoofd is niet mijn vriend, ook wat dat betreft. Maar ik heb een mannetje in mijn hoofd die zegt, oeh, niet deze. Maar een andere, die zegt, nee, deze. Maar het enige wat jullie zien is ik die mijn lyrics opvond, snap je? Dus dat is wat er gaat is, maar het is puur enthousiasme en liefde. Hebben we nog tijd? Zal ik nog eentje doen? Ja. Oké. Oh, ja. Consciousness. Oké, de freestyle is, als het helemaal wack is, moet je niet zeggen, hij kan helemaal niet freestylen. Dat is gewoon onaardig. Alright, consciousness. Once upon a moment, the consciousness wanted to experience, so it created language and time. Since then, we've been on this ride, and it's been truly genuine. It's been like turning water into wine. It's been like trying to find the ultimate design. While everything around me seems to decline, I seem to want to find my reason to want to shine. Consciousness is gone though. Consciousness is here. And the only thing that's really fucking with it, fear, right? So I'm trying to stay here, trying to stay clear, dealing with all of this shit, but the people following me, I just disappear. Right? So, the consciousness is divine energy that connects all of us. And we are the whiskers of the cat trying to fill the surroundings. We are God particles. Right? We're physical manifestations, so the consciousness
gets to see how we can dance, take a chance, fall on your ass, get back up, start a new romance. And with every glance and with every passing second, with every time I meet somebody, I start checking. Microphone checking and wrecking stages. The consciousness keeps on writing new pages, new pages, new pages. This is about going through different stages. It's not about acquiring wages. Nah. I feel weightless when I let consciousness do its thing. That's why I love freestyling. That's why I can just begin. I just let it do its thing. We don't own this. Intellectual property? You think we own this? Stop it, G. We're merely reflections. And we've been selected for such a short amount of time to let our consciousness shine and become truly real and genuine. So it's alsof ik jullie zie, maar ik zie jullie nul. Dus ik vind het zo heel erg interessant hier te doen. Ik zie deze mensen niet, dus... Oké, laat ik de laatste doen, want ik wil niet andere mensen van tijd opvoeken, dus Dude, smiles. Childlike smiles. Wat? Childlike smiles. Childlike smile. Oh shit, ik heb iets opengebroken hier, of niet, Bent? Zeg zo, oeh, ik ben er één. Childlike smiles. Oké, maar hallo, laat me even eerst iedereen kans geven om te kiezen. Doe ik iets over childlike smiles of doe ik iets wat ik heb? Ik heb ook iets wat ik ook leuk vind om te doen. Maar ook, nogmaals, die ken ik. Wat Childlike Smiles gaat worden, ken ik niet. En dan gaat het maar 1 keer geperformed worden. Maar het kutte is, als het mijn laatste joint is en hij is niet heel dope, dan maakt alles wat hiervoor is gebeurd geen moer uit. Dan loop je zo... Pss. Die laatste freestyle was echt wack. Dus laten we jullie even laten kiezen. Waar gaat jouw stuk over? That's a good question. Nee, dit is een soort van marketing research. Before I decide. I want options here. Ja, nee, maar waar gaat het over? Het gaat eigenlijk over waarom ik schrijf en wat de drive achter dat is. Waarom ik dit wil doen. Zij is altijd zo moe, hoor je dat? Doe maar, Jesus! Wanneer komt daar quasi? Dit duurt zo lang. Je doet mijn stuk, maar bedoel je doe maar mijn stuk? Oké. Hoe bedoel je mijn stuk? Oké, mijn stuk. Alright. Sorry, Childlike Smiles, maar dat komt een andere keer. Ik dacht trouwens, ik dacht dat ik helemaal geen soort van huilen om mijn pa, which is really sad, maar we gaan, spoiler alert, we gaan allemaal dood. Dus it happens, you're gonna have to deal with it. En fear dat je er bent, weet je wel. Maar nu is het een heel ander soort vibe, wel leuk. Want hierna ga ik gewoon weg hoor, dus dan en thanks, want weet je, ik had het er net over, zeg maar, ik hou zoveel van Roffa. Het is zo, ik heb in 30 landen getoerd en weet ik hoeveel steden en zo. En in mijn top 3 zit sowieso Parijs, maar sowieso Roffa. There's something about this place. En ik wil heel graag... Ja, don't clap yet, it's gonna get ugly. En nu denken jullie, dat is wel leuk dit, maar... Het ding is alleen, ik denk van, ik romantiseer het. Dan denk ik, ik wil eigenlijk, misschien moet ik in Rotterdam wonen, man. Moet ik gewoon in Rotterdam wonen. Right there. Dus ik zo, nee jongen, nee. Wij zitten hier nou eenmaal, we hebben no choice. Naartoe. Maar goed, anyway, dus sowieso super bedankt dat jullie er zijn. Thanks for the love. En ik doe nog 1 stuk en dan gaan we weer door met regular programming. If I'm where I need to be, I guess that I'll rest. Till then I gotta get all of these thoughts off of my chest. I'm trying to double my investment. It's interesting, especially if money is king. I float like a butterfly, sting like he say. Muhammad Ali, rhyming in Swahili, me say. It's what my brain sounds like, and it be on replay, over and over and over and over again. The spirit doesn't blend well with the mind, does it? The ego keeps talking and keep the mind buzzing. It's like a blind cousin telling me where to go to. Nothing but good intentions, paved is the road to hell. And I know it oh so well. No navigation needed, the past to be deleted. I crash and feel defeated, get up and then repeat it. Damn.
If who I am is who I was, any self-help is useless. And if I don't change, then it means that I choose this. Underground hype versus any prostitution. A prisoner of my image looking for a solution that doesn't include exclusion or even the illusion that I could overcome the confusion. It feels so soothing to call it a collusion, like the dude in Memento avoided a conclusion. Gruesome. Use some brain cells to overcome the image and the message sells. Well, I'm on a strict diet, I'm tipping the scales, weighing in too much, waiting to exhale, waiting to prevail, waiting to let it go. As soon as I have, I won't let you know.